Ti tatasi然后马拉爱，就然后心术卡，就然后尼尼安爱，然后国家地理上爱，然后塔拉拉湾达爱，要你阿拉那都三能爱那，然后高啦，然后咱那拉木那台东资本哈克那，比如嘛，然后咱那嘎达地波爱，达木新那，然后就高兴中，萨卡亚外那，然后。巴蒂达，然后台东生活美学馆，吉那巴萨亚，然后尼尼安爱，然后斯当伊尼尼安爱，拉扎那尼尼就达拉木安爱，巴斯巴都在那马哈拉扎泰，那扎外，拉扎然后姆尼南，那扎外瓦外。Titantasi tatamuana资本然后新宁那表妈然后tatamuana kata tipu 及高兴中当爱瓦那丹那尼要你巴木那立委迪然后刘兆豪都然后跟那些那tapi tu bularan要然后rusa penting要rusa丹那香啊土地，他然后台东生活美学馆吉那好些bularan然后巴蒂达都然后尼伊扎那都然后马克西他然马哈拉扎泰吉那萨那然后甘尼南爱去跟他们。近距离的去面对面去谈话，然后在谈话过程中知道他们的一些故事。他知道他们故事之后，然后我再帮他们留下他们的个人肖像。然后这样对我来说是很有感觉。 Pakaziana, nininguana, zao pasupa, tu zao hakitna, zao damo, tu nisha ai zao dao nani, kena sianamna, ni kau sincong, tu zao kena supana, tu zao wawaina, damo. Kani kian azimna tadu pawana nani mai pama melavu tu zao wawaina zao tamu hakana melizak azna meningu tangi nani pakazi ta zao pasupak tu zao wawaina tamu。兴趣是摄影，然后开始有一点想要拍东西的时候，我就回到部落，然后就想说找一下我的根在哪里，然后我就一直拍，一直拍，从小朋友的猴记，然后一直到大猎记，然后一系列的碎石记。我以前都没有接触到这一些，透过每一次记录，也是每一次都是在学习，也去弥补我当初小时候没有去参加这些事情的遗憾。看到我们的长者，那这长者里面背后的背景，然后还有我们怎么样传承文化，来诉说我们是谁，这个才是我觉得这个影展里面很重要告诉我们的东西。 Tatamuan ay paazasan sakay matio sakay sawa-sawa zao sining zao nininguan na ay haibang pasupah tuzan natamuna katatipu waway na may kamayi zao kaninan ay jina menamu pakaji tazao nininguan na pasupah tu hakit zao nantungos patatamas paita jina menamu pasupah tu mazmunay hakit tu zao naipaklakawayan ay tuwaway ay zao lanas tiwiyus mano ay.